Wunpawng mungdan shanglawt pyeng dap 8 dap ba, 8-5 dap dung ginra de shamu shamawt shang wa ai Myen hpyen gumshan dap ni a htap lahkawng re ai Sanghpaw Li hpe, Chau Talung makau na 16 kawk August 11 ya shana maga, hkying 3 jan aten daram hta, Wunpawng mungdan shanglawt pyeng dap KIA ni hkap shingla gasat ai lam nga ai re. Dai Myen hpyen gumshan dap ni a htap lahkawng re Sanghpaw Li gaw, hpyen n-gun, hpyen lang rung rai htaw nna, kata kawn mali hka hku hkan nna, Jinghpaw mung de hpyen karum lung wa ai re majaw, Wunpawng mungdan shanglawt pyeng dap KIA ni hkap shingla gap gasat ai re hpe chye lu ai. Wunpawng mungdan shanglawt pyeng dap KIA ni hkap shingla gap gasat ai majaw, Myen hpyen gumshan dap ni Sanghpaw Li lawu htap wa hkra kapaw mat ai lam nga ai re hte, Myen hpyen gumshan dap maga na, makau gup yin de laknak kaji, laknak kaba gap shadam ai lam ni mung galaw ai re hpe chye lu ai. Myen hpyen gumshan dap ni gaw, Jinghpaw mung ginra de, lagaw lam hku nna mung, mawdaw hte sha n-ga, Sanghpaw Li ni hte mung, hpyen n-gun jat nna htu shadut ai lam, hpyen lang rung rai ni htaw shalai ai lam ni, dingnyang galaw nga ai majaw, Wunpawng mungdan shanglawt pyeng dap KIA ni hte, gasat poi jahkring gring byin ai lam nga ai rai nna, lai wa sai July shata 26 ya shani hta mung, mali hka hku shamu shamawt lung wa ai Myen hpyen gumshan dap ni a hpyen lang rung rai htaw Sanghpaw Li masum hpe, Wunpawng mungdan shanglawt pyeng dap KIA ni hkap shingla gap gasat ai lam nga ai re.